Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCADi videoseeria. AutoCADi videoseeriast oleme me eelnevalt käsitlenud üsna laia teemade valdkonda. Enamjaolt siis puudutavad need teemasid, mis on mõeldud edasijõudnutele. Kui sa oled mõne video vahele jätnud, siis soovitan külastada minu YouTube'i kanalit. Aga selles videos me räägime AutoCADis olevast kaardirakendusest, mis ilmus siia alates versioonist 2014. Mul on hetkel lahti siin üks AutoCADi joonis. No tegelikult on tegemist 3D mudeliga, aga me keskendume hetkel siin selle plaanilisele esitusele. 3D-s on lihtsalt seda kaardirakendust ka veidi efektsem näidata, nii et ma lähen uuesti pealt vaata seda tagasi. Ja kui ma soovin siia alla saada nüüd kaarti, mis näitab mulle neid hooneid nende plaanitavas või olemasolevas asukohas, siis tuleb mul kasutada töövahendit Geolocation. Geolocation töövahendi kättesaadavus sõltub nüüd AutoCADi kasutajaliidesest. Minul on hetkel ees siin AutoCADi niinimetatud 2D kasutajaliides ja sellisel juhul ma võin selle töövahendi leida ka riba pealt Insert ja Location, Set Location nupu alt on From Map. Nüüd samas, kui ma kasutan aga AutoCADi mõnes teises kasutajaliideses või hoopis mõnda muud AutoCADi vertikaaltoodet, olgu selleks siis AutoCAD Architecture või AutoCAD Civil 3D, siis sellisel juhul ma ei pruugi nagu seda nuppu siin otseselt näha. Ja sestap on nagu hea meeles pidada, et selle käsurea variant on lihtsalt sõna geo, mis on siis lühend Geographic Location. Mul ei ole vaja seda tervet sõna sisse trükkida, piisab geo ja see järel enter. Ma näen, et käsurea peal võimaldatakse mul nüüd valik, kas ma soovin asukohta valida kaardilt või on mul need koordinaadid olemas failis. Antud juhul ma soovin seda teha kaardil, võin siis hiirega valida siit selle valik või siis vajutada lihtsalt enter, kuna map on vaikimise valik või teha hiirega siin parem klõps ja võtta valik map. Nüüd kuna tegemist on veebipõhise teenusega, siis kuvatakse meile esmasel kasutamisel siin esitatud dialoog, kus ma pean siis nõustuma tingimustega selle kaardirakenduse litsentsi osas. Ja samas antakse mulle siin ka teada, et ma pean olema sisse loginud enda Autodeski veebikontole selleks, et ma saaksin seda teenust kasutada. Hetkel ma näen, et üleval paremas nurgas ma ei ole sisse loginud, sest kui ma nõustun nende teenuse tingimustega, vajutades yes, kuvatakse mulle juba sisse logimise dialoog. Kui ma aga olen need eelnevalt sisestanud, siis mõistagi jääb see samm juba vahele, sest AutoCAD jätab meelde, kui ma olen sessioonis sisse loginud, siis ka järgmine kord, kui ma AutoCADi käivitan, olen ma endiselt sees. Sisse logimine võtab veidi aega ja kui ma olen sisse loginud, siis avatakse mulle dialoog Geographic Location. Mul on võimalik siia üles niinimetatud aadressi ribale kirjutada mind huvitav tänava nimetus, näiteks antud juhul panen Põhja tänav, Keila linn, enter ja seejärel kaardirakenduse kaudu kuvatakse mul siis selle asukoha kaart. Neid asukohti võidakse kuvada siin ka mitu erinevat ja ma saan suurendada nüüd seda kaarti ja minu eesmärk on paigutada nüüd siia kaardile see koordinaat, mille ma seon ära omakorda enda AutoCADi joonises. Ehk siis kõigepealt ma klikin Drop Make Here nupul, nüüd suurendan uuesti hiire keskmise nupuga kaardirakendust ja nihutan seda markerit nüüd näiteks selle alumise hoone alumise nurga peale. Ehk siis selle nööpnõela paigutusega näitan ära, milline nurk mind huvitab. Seejärel ma näen ka all koordinaate, laius- ja pikkuskraadi. Mul on võimalik redigeerida neid ja panna ka kõrgusmärk elevation. Hetkel ma seda ei tee. Mul on võimalik valida ka KIS koordinaatsüsteem. Võtan näiteks S97 ja ka ajatsoon. Võtan selle sama GMT+2. Seejärel on oluline, et ühikusüsteem oleks õige. Minu joonise ühikud on hetkel meetrid, mis tõttu ma näen ka vaikimisi siin valituna meetreid. Aga saaksin selle ümber valida. Ja nüüd juba klikin nupul Continue, mis järel ma panen tähele, et käsk on endiselt aktiivne ja käsurida jälgides küsitakse minu käest nüüd selles joonises oleva koordinaati. Ehk siis ma pean ära siduma nüüd enda poolt näidatud kaardil oleva koordinaadi ja failis oleva koordinaadi. Ja selleks on siis antud juhul mul selle alumise hoone alumine nurgapunkt. Klik selle peal. Ja ma panen tähele, et nüüd endiselt on käsk aktiivne ja ma näitan ära nüüd selle punkti valikuga teise punkti kaudu sisuliselt põhjasuuna. Hetkel on mul see alusjoonis selliselt pööratud juba, et see põhjasuund on ülesse. Juhul kui ei oleks seda tehtud, siis ma mõistagi saan hiirega näidata selle tegeliku põhjasuuna. Näiteks oletame, et on siia vasakule cirka 45 kraadi. Aga hetkel tõesti otse ülesse ja teen lihtsalt vabalt valitud punktis teise kliki.
Seejärel ma näen, et see marker kuvatakse nüüd ka punase plönnina mul minu joonisel ja seejärel juba alustatakse laadimist kaardirakendusest ja see kaart tekib ilusti mul siia taustaks. Mul on võimalik nüüd näiteks mudeli siin ümber navigeerida, seejärel seda kaardiala laiendatakse või kitsendatakse vastavalt sellele. Mul on võimalik pöörata see 3D-sse, jällegi selle kaardi ulatust muudetakse, suurendatakse või siis vastavalt vähendatakse. Nii et tegemist on siis just nimelt nii-öelda elusa kaardiga, sõltuvalt joonise vaate ulatusest, uuendatakse ka kaardi ulatust, mis omakorda tähendab mõistagi seda, et ma pean olema võrguühenduses. Nüüd juhul, kui ma olen lisanud geograafilised koordinaadid enda joonisele, siis ma näen ka vastavat infot AutoCADi all riba peal, siin on see nööp nõel, lisaks ka koordinaadisüsteem, millel klikkides ma näen täpsemat infot. Ja mul on võimalik nööp nõel sisse välja lülitada, klikkides vastaval nupul. Kui ma ei soovi seda näha, saan klikkida välja selle. Ma samas kaar jääb endiselt taustaks alles. Teiselt poolt ma panen tähele, et juhul kui ma kasutan nüüd geograafilisi koordinaad, siis ülevale riba peale tekib omaette paan geolocation. Siin on nüüd lisatöövahendid. Muuhulgas saan ma redigeerida asukohta, edit location ja seda jällegi kas siis failist või kaardi pealt, mida me eelnevalt vaatasime. Nüüd kui ma võtan näiteks siit from map, siis see avab mulle uuesti kaardi rakenduse ja saan korrigeerida kaardil olevat asukohta. Näiteks kui ma kaardil võtan ja nihutan selle punkti teise punkti ja seejärel klikin continue, siis ma saan valida nüüd enda joonises jällegi uue punkti, võtan meelega siit hetkel vale punkti, näitan ära ka põhjasuuna ja sellest lähtuvalt ma näen siin, et nüüd on minu mudel ja kaart lahus, et nad ei ole koordineeritud. Võtan hetkel Ctrl-Z-iga selle tegevuse tagasi. Mul on võimalik Edit Location nupu all valida ka From File, seejärel ma saan kasutada KML ja KMZ faile, et lugeda koordinaadid. Hetkel lähen siit Cancel-iga välja, nii et on alternatiiviks. Mul on võimalik ümber paigutada ka siis see marker, reorient maake, ehk siis mitte alustada nullist, mida me tegime eelnevalt, kus me näitasime ära kaardirakendusel selle uue asukoha ja seejärel ka enda joonisel, aga ma võin klikkida reorient maake ja sellisel juhul ma näitan ära ainult siin AutoCADi joonises selle markeri asukoha. Näiteks panen hoopis selle hoone alumise nurga peale ja jällegi põhjasuuna, mis järel taas minu mudel nihkub, sellepärast et kaardirakendusele jäi ju see punkt meelde. Võtan jällegi Ctrl-Z-iga sammu tagasi. Lisaks sellele on mul võimalik seda taustakaarti vaadata erinevas visuaalses esituses. Mul on hetkel valitud siin Map Aerial, aga kui ma klikin selle nupul, siis ma saan valida siit ka Map Road ja seejärel näen tänavate nimetusi. Mul on võimalik võtta siit ka kombineeritud, ehk siis map hybrid. Ja seejärel näen ma ka kaarte ja lisaks siis ka satelliidipilti. Ja mul on võimalik võtta siit ka map off. Selleks, et seda kaarti mitte kuvada, ma ei pea seda siit eemaldama, vaid võin lihtsalt võtta, et seda kaarti hetkel ei näidata. Ja selle plönni eemaldamiseks on kasutada jällegi alt riba pealt, et vajutan nuppu ja see kaob siit. Võtan hetkel tagasi uuesti map area. Lisaks on mul ka siin nupud locate me ja mark position. Locate me võimaldab mul valida minu asukoha seal, kus on parasjagu olen, aga see eeldab siis seda, et minu töövahend, antud juhul siis sülearvuti, omaks GPS-seadet. Ja kui ma ühel hetkel otsustan, et ma ei soovi seda kaarti enam siin näha, siis ma saan klikkida Remove Location. Sellisel juhul ma pean alustama jälle otsast peale, et siduda oma vahel AutoCADi joonis ning kaardirakenduses olev punkt. Nüüd selle võimaluse kurvem pool on paraku see, et kui ma peaksin soovima nüüd enda joonist koos kaardiga välja trükkida, siis see rakendus seda ei võimalda. Näiteks kui ma lähen layout ühe peale, mis on siin vaikimisi olemas, ja lasen selle kaardiga kuvada siin samas paberiruumis, võtan näiteks Map Aerial, ja soovin nüüd seda välja trükkida, no kas või näiteks PDF-iks, output PDF, olen selle näiteks desktopi peale, save, siis ma näen, et seda kaarti siia taustaks ei tule. Ja see tähendab lihtsalt seda, et antud juhul AutoCADi sees olev kaardirakendus ei oma selles osas litsentsi, et seda võiks ka välja trükkida. Nii et sellega peab arvestama. Lähen tagasi mudeli ruumi. Nii et veel kord, kui kokku võtta see videoseeria, me vaatasime siin, kuidas on võimalik olemasolevat AutoCADis tehtud projekti, joonist, siduda kaardirakendusega, paljalt koordinaatide omavahelise sidumise baasil ja selleks, et vaadata või ette kujutada siis selle projekti paigutust reaalses keskkonnas.